Ачӏвыйа щта уара уызчӏвыуа? Аджвкъвар атшпы йгӏайыз апсахъва. Уара уыззхъвыцуа амагӏныйа? Уыбыгъь чвышква псайспадза йтыртыруа, уахъгьи тшынгьи уа ухъа знаркӏвуйа? Ачӏвыйа убасра схӏумырдыруа? Уара ушайдзаз угӏанижьма уаба? Узайгвыгъуз уангьи хъацӏа дцама? Хӏатыкӏ узналыртӏышуа асаба усабихъа йыбата йугама? Кӏасанхта йгӏацӏцӏма учкӏвынхъа гвтара? Йтшкӏаралхма ауи ачӏвагьи паса? Мшкӏы дгӏаубжьата убзибара йаквылма уылахь абараса? Усаби йучвдрыхъараз анцӏрала уара дгӏаупшума хьама-хьама? Ащата зны тшгӏаузысчпаз чвала узырпудуа абызква нкъвигама? Йучвыдзма укыт хвыц угӏазтадрийыз? Ауаъа йхьыхма уытшгӏва ахъва? Ачӏвыйа щта уара йуызнийыз? Аджвкъвар атшпы йгӏайыз апсахъва.